Un barco que descargaba petróleo en el muelle 1 de la terminal de supertanqueros de la zona industrial de Matanzas derramó combustible en la bahía de esta ciudad y pone en jaque a los habitantes y al medio ambiente de la Atenas de Cuba. Yoandi Castañeda informa. Las causas de este desastre medioambiental aún se están investigando. En total han sido derramados en el mar cerca de 100 metros cúbicos de petróleo. Se han colocado barreras para impedir el avance de la mancha que se encuentra cerca de los ríos San Juan, Canímar y Yumurí, zonas de pesca, playas como el Tenis, Los Pinitos, Bueyvaca y el Mamey, y de Varadero, el principal polo turístico de playa y el segundo en volumen de turistas detrás de La Habana. La terminal de supertanqueros de Matanzas es la más grande del país y por sus muelles se descarga la mayor cantidad de petróleo que arriba la isla. Este es el segundo accidente de este tipo que se registra en Cuba este año. El anterior tuvo lugar en Cienfuegos el pasado 28 de mayo. En esa ocasión el derrame lo provocó el vertido de las piscinas residuales de la refinería cienfueguera. Esto es candela, esto es criminal. Aquí ni pescado va a haber en buen tiempo. No puedes salir de la casa porque estás encharcado en petróleo de eso. Ahora, para tú ir a pescar, tienes que coger los rastrillos, empezar a embarracarte bien de eso, para limpiar un huequito, que no va a dejar de embarrarte porque uno se pega de la piedra y para que se caiga eso no se sabe para cuándo será. Todo el ecosistema ahí completo se perdió. En aquel entonces, como ahora, se desplegaron metros de barreras flotantes, pero fueron insuficientes. El derrame de Cienfuegos fue mayor que el de Matanzas y tuvo una magnitud de entre 12.000 y 13.000 metros cúbicos de aguas oleosas mezcladas con hidrocarburos. Ya lo que se fue ha inundado la bahía completa. ¿Y tú crees que sea verdad? ¿No la estás mirando? ¿Tú quieres mejor testigo que ese? Porque yo creo que el mejor testigo que él es la realidad. Mira, ahí la estás mirando. Lo que tiene que ver traer una cámara y verla puesto a lo largo de eso para que ver hasta dónde llega la cosa prieta, se puede ir para allá, a lo infinito, por ir por toda la costa. Todos los caletones, eso, toda esa parte de Cayo Carena, lo que es el pedazo del lado acá que pertenece a la línea de la refinería, todo eso está completo, sí. Ellos dicen que esto está controlado, ¿va? Si esto se llama estar controlado, no sé qué. Y es que la falta de mantenimiento, tecnología obsoleta y grietas en los mecanismos de control posibilitan estos accidentes, mientras dejan al descubierto las carencias y la incapacidad de las organizaciones ligadas al régimen para mantener la sostenibilidad del medio ambiente.